Imam Ghazali, yatim, miskin. Tapi, na neutukon Imam Ghazali nyoe jeuet keu ureuëng malém. Alasan Imam Ghazali jeuet keu ureuëng malém, ilôn na lôn deungoe ceurita nyoe bak Abu Idé Mudi. Lôn deungoe ceurita nyan bak Abu di Kuta Krueng, di Kuta Krueng. Dudoe trok Mudi lôn deungoe lom. Óh lheueh nyan lôn deungoe ata Walid peugah, Walid Nu peugah. Hai mak, hai ayah, cara tahormati gurée aneuk antara laén. Nyoe tacok bak ceurita, bék salah-salah neumuphom. Kon tayue jak bayeue gurée, kon tayue jak bayeue ureuëng peubeuet aneuk teuh, hantom geulakée bayeue geuh nyan. Tetapi keberkatan itu besar. Ayah Imam Ghazali, buruh i keudè. Imam Ghazali ka ureuëng kaya, ureuëng ceurak. Imam Ghazali aneuk nyang tuha. Kadang-kadang watée ayah geujak u keudè, geujak beuet-beuet barang gob, Imam Ghazali ikot keureuja watée nyan. Imam Ghazali soe nyang hana turi Imam Ghazali, kitab geuh nyan ubé raya. Nyoe bahkan nyoe kitab nyang na ikeue lôn, kitab lôn mat nyoe, nyoe ata Imam Ghazali nyoe. Kitab nyang neunaseuhat-naseuhat aneuk murit nyang teuka dudoe-dudoe. Neuboh nan deungon kitab Ayyuhal Walad, geuhôi keu aneuk murit nyang tukang khadam gobnyan teuka nyan ka tuha. Ya ayyuhal walad, wahai anakku, dengarkanlah, aku akan memberi nasihat sedikit kepadamu. Neunaseuhat bacut-bacut. Kisah nyang naseuhat-naseuhat nyang geupeugah-peugah bak murit, lé murit neutuléh. Dudoe lheueh meuninggai Imam Syafi'i, teujadilah kitab nyang lagée nyoe macam. Sampai keuneuk meuninggai, Imam Ghazali mantong geunaseuhat ureuëng. Hebat that, lagak that. Imam Ghazali neupeugah, hana peureulée tanyoe iéleumé le that, meunyoe han tatem amal iéleumé nyang kana. Sama cit lagée ié lam kulah, ubé raya kulah. Na ié lam mon ubé raya, na ié lam kulam meulimpah jeuet. Tanyoe meulimpah u gob, tajak dong i sampéng kulam, han gadôh u gob teuh. Barô gadôh u gob, cok ié lam kulam, plé ateueh badan ngat leupie. Na ié tanyoe saboh krueng, tapi han tatem treun tatueng seumayang. Ié lam krueng, han diék teungku watée jak seumanoe geutanyoe. Meunan lah iéleumé deungon geutanyoe. Iéleumé jeuet na bak geutanyoe, tatu'oh, tapi tapeubuet that, nyan hana faedah. Nyang taneuk peugah, ayah Imam Al-Ghazali, watée geuwoe seupôt bak teumpat geukeureuja di keudè, gobnyan ureuëng beuet-beuet barang gob, ibi péng lé ureuëng nyang geubeuet barang beuh. Ibi péng meujut. Neucok péng nyan neubloe gandom untuk geupeugét ruti lé mak Imam Ghazali rumoh. Tapi, lé ayah Imam Al-Ghazali, adak gobnyan ureuëng gasien. Meuseu na péng 50 ribée bahasa geutanyoe. Lheueh geubloe breueh meu-20 ribée, geubloe peue laén meu-20 ribée, na tinggai péng 10 ribée. Nyan 10 ribée nyan kon geucéléng lé ayah Imam Ghazali. Tieb seupôt Imam Ghazali geubloe manisan. Manisan kurma. Meunyoe bak geutanyoe lagée manisan ié jok. Ata nyang mamèh. Makanan ureuëng Arab, lé ureuëng Arab seubagian neucok ruti, neulhab ngon manisan neupajôh. Lé ayah Imam Al-Ghazali, neucok péng 10 ribée meunyoe bahasa tanyoe, geubloe manisan beuh. Geubungkôh manisan kon u rumoh droe neupuwoe. Nyang geupuwoe u rumoh droe, tok gandom. Manisan ho geumè? I gampông Imam Ghazali na gurée sidroe. Na ureuëng seumeubeuet i gampông. Gurée gampông. Ayah Imam Syafi'i keu gurée nyang na i gampông nyan ngon neuh. Ngon. Kadang-kadang na meuduek-duek ngon ngon nyan. Tapi ngon nyan geuseumeubeuet i gampông. Neucok beuh manisan nyang geubloe 10 ribée nyan tieb uroe. Watée neuwoe, meukaleueng ngon rumoh gurée nyan. Neutamong keunan ilée, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Nyoe pat Teungku na seudeukah manisan bak lôn bacut." Neuseuôt lé gurée nyan, "Alhamdulillah, teurimong geunaséh. Beureukat neubri lé Allah." Boh neuduek neupiôh lé, "Bék lé lôn jak woe lé ka seupôt. Nyoe lôn jak puwoe gandom lé ka namiet nyoe." Geukheun bak gurée nyan, "Boh ka jieb nyan meunan, terima kasih seudeukah droeneuh. Alhamdulillah, beumudah raseuki droeneuh, beugeubalah keubaikan nyang beulipat lé Allah Taala keu droeneuh." Nyan meunan lah doa-doa ataupun lah model-model laén. Hai, malém Imam Ghazali, gara-gara yah Imam Ghazali sayang keu ureuëng seumeubeuet. Nah, kaji ya, watée geumè dudui lima keu gampông, bèk kamoe keu kah mandum. Ka ju keu gurée keuleudong. Dah gurée, gurée tanyoe seumeubeuet. Gurée nyang peubeuet tanyoe, gurée pulang tanyoe. Na geumè makanan nyan bèk awai tapajoh keudroe teuh. Kadang-kadang bacut geumè, ya peutaba, kadang, gurée tanyoe gohlom teuh geutuwong. Keuseunang até geuh. Maka di antara rahmat menghargai orang-orang yang mengajari ilmu agama. Siapa yang sayang kepada orang yang mengajar ilmu agama, Allah akan memberikan kepada orang itu anaknya yang barakah, artinya Allah akan geuberikan aneuk yang saleh. Nyan di antara sebab dan lain sebagainya. إن الله وملائكته يصلون